Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит иааркьаҿны иахьатәи адырраҭара злашьақәгылоу анҵамҭақәа. Иҳаҩсыз ашықәс азеиԥш, иара уажәгьы Гәдоуҭа ақалақь аҿы иааиԥмырҟьаӡакәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Амш цәгьақәа раан анхарҭақәа аӡы рыҵамларц азы Маҷара ақыҭа Каштак аҳаблаҿы аусурақәа мҩаԥгоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Евразиа ажәларқәа рассамблеиа анапхгаҩы Андреи Белианинови реиԥылараҿы агуманитартә усеицура иалацәажәеит. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарра ахада ипресс-маҵзура. Ҷыдала ирзааҭгылеит аинтеграциатә процессқәа ралыршара, ажәларқәа реизааигәатәра иаҵанакуа азҵаатәқәа. Хазы иалацәажәеит аҭыԥан ахәыҷқәа рыԥсшьара аиҿкаара. Делаю обед. Добро пожаловать в Абхазию. Хотел бы поздравить вас с наступившим Новым годом, пожелать вам всего самого хорошего в этом году. Человек вы известный далеко за пределами России, как государственный деятель, как крупный руководитель. То сейчас те вопросы, которыми вы сейчас занимаетесь, это тоже очень важно, потому как всё направлено на обеспечение интеграционных процессов, на сближение народов. Тоже присоединяюсь к поздравлениям с прошедшими праздниками. Спасибо вам большое. С момента нашей предыдущей встречи произошло серьёзное осмысление тех процессов, которые происходят. Ну да. И действительно, я убеждаюсь, что то, что называется народной дипломатией, то, чем занимается Ассамблея народов Евразии, это вот такая очень работа важная. То, что не даётся политикам официальным, удаётся решать через просто волю народов. Это не совсем высокие штили, это просто реально теперь наша повседневность. И когда мир ещё распадается на две части, идёт война добра и зла, а мы, как известно, с вами относимся к той части, которая только за добро, за традиционные ценности, за уважение людей всего мира друг с другом. И вот я хочу сказать, что было бы очень здорово, если мы здесь бы сделали молодёжный лагерь международный, круглогодичный. Может, это было бы посоветоваться с теми, кто сделал «Сириус», если бы это ещё была такая, или, как говорят, ферма, или там, где идёт сгусток интеллекта, это было бы очень здорово, и климатические условия позволяют, и административный ресурс высочайший, в вашем лице, я уверен, тоже могло бы сделать. Ну и при поддержке, соответствующей поддержке финансовой, я думаю, что под хорошую идею мы всегда найдём возможность это отфинансировать. Ну и было бы совсем здорово, если бы ещё один детский лагерь появился на территории Абхазии. То, что раньше называлось пионерским, сейчас называется оздоровительный, и тоже бы он был международный. И вот сейчас приходится общаться, к счастью, с большим количеством людей Кавказа, Закавказья, и Южной Осетии, и Грузии, и вот мы были в Дагестане. И, в общем, все говорят об одном, что основная задача нам воспитать молодёжь таким образом, чтобы не было национализма, чтобы было уважение друг к другу. Надо садиться за стол молодым людям и говорить не сколько о прошлом, которое нельзя без уважения, но сколько о будущем, которое им надо передавать то, что мы сами накопили, то, что сами умеем, то, что знаем. Но они должны быть достойными наследниками. Спасибо. Андрей Ильич, полностью с вами согласен. Иҳаҩсыз ашықәсазы аҳәаанырцәтәи ауааԥсыра авиза роуразы аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура 7054 рҟынӡа арзаҳалқәа аднакылеит. Аԥхьара рыҭаразы 826 рзаҳал ирыхәаԥшит. Амиграциатә маҵзура аиҳабы Рамин Габлаиа излазгәеиҭаз ала, иҳаҩсыз ашықәсазы аҳәынҭқарратә шәахтә аҳасабала абиуџьет иаланагалеит 93 миллион мааҭ. Ари 30 миллион рыла еиҳауп ҵыԥхцәатәи аасҭа. Аԥыза-министр Александр Анқәаби амиграциатә маҵзура аиҳабы Рамин Габлаиеи ҳазҭалаз ашықәсазтәи аусмҩаԥгатәқәа ирылацәажәеит. Убри аан амаҵзура аиҳабы идҵан амиграциатә процессқәа рхылаԥшра аус арӷәӷәара. Жәлар реизараҿы абылтәы џьармыкьаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәеит. Аекономикатә политикеи ареформақәеи аинформациатә технологиақәеи рхеилак инарҭбааз аилатәарахь инаԥхьан аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, афымцеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба, аекономика министр ихаҭыԥуаҩ Ҭемураз Амқәаб, аҳазалхратә маҵзура аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Алиас Лабахәуа, абылтәы еилахәырақәа рхаҭарнакцәа. Иара убас аилатәара далахәын Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа адепутатцәа адырра рырҭеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы иҟоу аҭагылазаашьеи Урыстәылантә Аԥсныҟа абылтәы аҭагаларазы имҩаԥырго аицәажәарақәеи рзы. Ҵыԥх аахижьҭеи иааиԥмырҟьаӡакәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит Гәдоуҭа ақалақь аҿы. Аԥсҭазаара иаздырхынҳәуеит аҭоурыхтә ҵакы змоу ахыбрақәа. Убас еиԥш иҟоу аргылара иазкуп Нала Чхьынџьариаԥҳа ланҵамҭа. Гәдоуҭа ақалақь ахаҿра аҽаԥсахра ишаҿу убарҭоуп шьапыла ақалақь уалало уҿынаухар. Ана-ара аргыларақәа цоит. Ақалақь агәеисырҭа афырхацәа рымҩаҿы аиҭашьақәыргылара иаҿуп ҭеиҭыԥшла улаԥш хызхуа, архитектуратә баҟақәа рхыԥхьаӡало 1910 шықәсазы иргылаз ахыбра. Араҟоуп Гәдоуҭа ақалақь ахадара ахыбра алхны иахьыҟаз, аха аибашьра ашықәсқәа раамышьҭахь амашәыр иахылҿиааны иҟалаз абылра иахҟьаны урҭ араантәи ииасыр акәхеит. Иара баша хыбраӡам, аҭоурых ду змоу хыброуп ҳәа азгәеиҭоит Гәдоуҭа араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба. Ара араион райисполком ҳәа иҟан, ара аҵара ҟәша ыҟан, аҽакын. Аха зегь реиҳа ихадароу ҳәа сара нас гәаанагара исыԥхьаӡо убриоуп. Ижәдыруа, 1992 шықәсазы ҳан аибашьра ианалага, Аԥсны аиҳабыра зегьы хыҵны иааны, аԥсаҭа бзиа Владислав Григори-иԥа, Аԥсны аиҳабыра рызегьы ихтәаз абри ахыброуп. Ари Аԥсны алахьынҵа ахьырӡбаз абриоуп, абра акәын ихаауаз, ана нас наҟтәирахь ижәдыруа, аганаҿы хатә гәаԥхарала иааны еибашьуаз ҳаҷкәынцәа, Кавказ Нхыҵынтәи ҳзаауаз, урҭ рштаб абраҟа иҟан. 2013 шықәсазы ари ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит, аха мзызқәак ирыхҟьаны ахыркәшарахь изымнеит. Ҳаамҭазы аҭыԥантәи абиуџьет аҟынтәи ԥасатәи ахадара рхыбра аиҭашьақәыргыларазы иааизакны иазужьуп 40 миллион мааҭ рҿынӡа. Актәи аетап аиҿкааразы 19 миллион мааҭ аԥара рхы иадырхәахьеит. Аусурақәа цоит мызкы инацны. Ихыркәшахоит ҳазҭалаз ашықәс иалагӡаны. Анаҩс ԥшӡала ари ахыбра Гәдоуҭа араион ахадара аусурҭатә ҭыԥс иҟалоит. Иара шыжәбо еиԥш кьысра амаӡамкәа, изакәызаалак ажәытә аҭоурых аҿы ишыҟоу еиԥш, иара абас, нас, уи ирҿыцхоит, даҽакуп, ашәроума, даҽакума, рызегьы, аха ахыбра зынӡаск ԥырхагара иоуеит. Ааи, ааи, уи акультура аминистргьы рызегьы ишахәҭоу, изакәызаалак хыбра еиҭакрак амаӡамкәа, ижәбо шыжәбо еиԥш абас иазынхоит, абас. Уажәазы аҩныҵҟатәи аусурақәа абџах дыркәшахьеит, алашара мҩанызго ацәаҳәақәа еиҿкаауп, аҭыӡқәа шьыхуп, акоммуникациатә усурақәа мҩаԥгоуп. Убасгьы ақалақь агәаны аиҭашьақәыргылара иаҿуп даҽа обиектгьы. Уаҟа рҭыԥ алырхит Гәдоуҭатәи ашәахтәқәа русбарҭеи абиблиотекеи апочтеи. Ари ахыбра ақәа кылсуан, уи иахҟьаны аԥхасҭа ӷәӷәа рнаҭон ахыбра аҭӡамцқәа. Убригьы 17 миллион Аԥсны аиҳабыра иҟарҵаз ацхыраала, убригьы аиҭашьақәыргылара иалагеит, ирыцқьоуп ахыб, нас уигьы излаҳарҳәо ала, мызки бжаки ҩымз рыҩнуҵаҟала абригьы ахыбра абас аиҭашьақәыргылара абас иҟалоит. Ахыбра ԥсахны, ааи, ақәа млеиуа абас еиԥш, абас ҳамоуп. Уа нас Гәдоуҭа араион телевидение уа аԥсшәатәи аихагылараҿы иҟан, аҽакын рызегь, нас ҳраион аҿы абри, ишԥасҳәара, агәеисырҭа ҳәа иҳамаз, ателехәаԥшроума, ашәахтәроума, рызегьы убраҟа аус ахьыруазоуп. Иахьагьы иҟоуп, нас ателехәаԥшра уажәы аамҭала анахь џьа иҩнаҵаны иҟоуп, аха нас иҟалон, иҟалозар, нас ианалгалак абрахь иаҳзигозар ҳабацо. Амш ирнаҭар, ҩымз ирылагӡаны аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп ари аобиект аҿы. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аӡиас маҷқәа рышьҭрақәа ррыцқьара, урҭ амшцәгьақәа раан анхарҭақәа ирыҵамларц азы аӡыршьҭра ҿыцқәа рыҟаҵара, амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара уҳәа имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥгоуп Гәылрыԥшь араион Каштак аҳаблаҿы. Араҟа ааигәа амҩақәа руак аҿы ашәарҭара аԥыхразы аусурақәа мҩаԥган. Маҷара ақыҭа Каштак аҳаблаҿы инхоит 200 ҭӡы инарзынаԥшуа. Есышықәса амшцәгьақәа раан аӡиас маҷқәеи аҩарқәеи рхырҟьаны рынхарҭатә ҭыԥқәа аӡы рыҵалон, ааха ӷәӷәагьы рнаҭон. Уажәы аԥхарақәа ҟалаанӡа иазыӡбан ари аҳаблаҿы имҩасуа акәара маҷ аӡыршьҭра арыцқьара. Ақыҭа ахада Денис Ҳаџьымба иажәақәа рыла, ас еиԥш ашьаҿа уажәнатә ианыҟаҵамха аҭагылазаашьа еицәахоит. Ақәоурақәа ирхырҟьаны аҩари аӡи анеилало уи шьҭыҵуеит, аӡы ацарҭа иоуам. ҳзеиуам, иҳәоит иара. Нас абри ижәбо акәара есышықәса аӡхыҵрақәа аныҟоу аԥхын даара апроблема ӷәӷәа ҟанаҵоит, абра ихыҵны ауаа ирыҵалоит. Абыржә сынтәа 12 ҭӡы изҵалаз аӡы ыҟоуп. Уи аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара хәыҷык рзыҟарҵеит, ҳәара аҭахымкәа, аха есышықәса убри апроблемоуп, есышықәса трубақәа шьҭан абра иажәагәеит, хәыҷы-хәыҷла аӡы амҩа ианыло иалагеит. Ари нас ҳтәан ҳхәыцын, қәа бзиак аур, ауаа ирыҵалоит даҽазнык азыҳәан, ҳамԥшӡакәа ауаа ианрыҵало ҳәа, уажәнатә аусқәа мҩаԥаҳгеит, иахьынӡаҳалшоз ала иаҳрыцқьеит, нас аӡы шьҭа ицартә иҟоуп. Аха аԥхьаҟа апроблемоуп, ара аусқәа рацәаны имҩаԥгатәуп, абетон ҭарҭәатәуп, атрубақәа ахьышьҭаҵатәу ыҟоуп, абра ҳамч ақәымхар ҳәа сшәоит, нас араион ахадара урҭ азҵаарақәа зегьы идыруеит, дахаҵгылоит, аҳәынҭқарраҿгьы нас ацхыраара ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, иахьынӡалшо абри аԥхынранӡа аӡхыҵрақәа ҟалаанӡа зегьы еиқәҳаршәап ҳәа сгәы иаанагоит. Абжьыуаа рымҩаду абжьаларҭаҿы инхоит 20 ҭӡы инарзынаԥшуа. Араҟа аҩар имаҷымкәа аԥхасҭа рнаҭон. Уи азы араион анапхгара иазырыӡбеит аҩаршьҭра ҿыцқәа рыҟаҵара. Иахьазы араҟа аусурақәа хыркәшоуп. Уи иабзоураны шьҭа ԥырхага ҟамлароуп. Капитальны иҟаҵаны иҟоу абри зегьы, нас, знапы адкыло аргылацәа ауаа ишырҳәоз анормақәа иақәшәо убыс, аматериал ҳамеигӡаӡакәа убыс иҟаҵоуп абри аус, нас шьҭа ақәа аургьы зегьы ара аҭыԥ иҭаланы ицоит, амҩа ԥырхагахаӡом. Аҭбаара, аҵауларагьы зегь шахәҭаз, анормақәа ишаҳәоз зегь ҟаҵоуп. Макьана аус адулатәуп, ара абра нас ижәбоз атрансформаторгьы абри уаҩҵас шьапы рӷәӷәаны иара аҭыԥ даҽа ҭыԥк ахь ииаган, маҷк инаскьаган, ауаагьы ирԥырхагамхо, ақәагьы аҵамлогьы, убас нас абезопасность ҳазхәыцны, убри зегьы ӡбаны, убас наскьаганы иқәҳаргыларц ауп. Абри амҩагьы аԥхьаҟара, аԥхьаҟа ахаҵгылара ауп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳазҿу аус ҳанымкылаӡакәа. Денис Ҳаџьымба иҳәоит араион ахадареи ирылшо зегь шыҟарҵо ауааԥсыра рыцхырааразы, рыгәҭакқәагьы маҷым. Иҳалҳаршаша рацәоуп, иҳәеит иара. Ҳгәы иҭоу рацәоуп аусқәа. Абри иаҳхысыз ашықәс инҭагӡаны имаҷымкәа, нас, аанкыларҭақәа, остановка ҳәа урысшәала уҳәозар, имаҷымкәа остановкақәа ҟаҳҵеит, нас, иҟоуп иахьҳалшаз ақыҭа мҩақәа аҟаҵара, иҟоуп иахьҳалшаз аӡиас дуқәа иҟоу ауаа ирыҵамлартә еиԥш, нас убыс ирацәаны аусқәа мҩаԥганы иҳамоуп. Аԥхьаҟа ҳазҭалаз ашықәсгьы ҳгәы иҭоуп, абра иҟоуп, ижәбоит, ашкол, аԥсуа школ, уи шықәсык аҩныҵҟа зегьы ҳазахьымӡаргьы, нас ҳазыхьӡо хәыҷы-хәыҷла абас иаргьы еиҭашьаҳақәгыларц ҳгәы иҭоуп, иҟоуп ахәыҷбаҳчақәа, иара ҿыц абаланс ахь ишьҭаҳхит, администрациа абаланс ахь. Ақыҭа ахадара изларҳәо ала, аиԥш зеиԥшу аусурақәа аԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ақьырсианцәа Иаса Қьырса аӡы иӡаахра, мамзаргьы Анцәа ицәырҵра ҳәа изышьҭоу аныҳәа лаша азгәарҭоит. Ажьырныҳәа 18 ауха, Камантәи ауахәамеи аӡы ахы ахьыҵнахуа аԥшьаҭыԥи рахь хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра неиуеит. Есышықәса еиԥш иара сынтәагьы ҳҭыхратә гәыԥқәа аныҳәа ауха аԥшьаҭыԥқәа рҿы аус руеит. Анҵамҭа шәыдаҳгалоит уаҵәтәи ҳҭыжьымҭақәа руак аҿы. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭацәа изларыцҳауала, ажьырныҳәа 19 рзы Аԥсны иахьацанакуа еиҳа иҟәандарахоит, амш шәшьызаауеит. Уахынла 3-8, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара ишәымган.